Nin ka sta liga ningen. Mas si, ami ka sta liga ningen. Nta intu txuba ta trabadja sima duru. Boa tardi, boa tardi gentis. N sta tudu dretu. Ta pera ma tudu algen sta dretu, kila ki inportanti. Ami sta dretu tanbe. N sta na bira nha buli, trankilu. Pamodi si N trabadju ka ta da, ka ta da. Mas si, oji, oji vida é pa tudu omi. Oji vida, N ta fasi kel vídiu li pa makaku bi. Nhu ba ta partilha. Bom, N ka ten tenpu, N ka ten tenpu ma pa N kanta orason. Nhu ba ta partilha, oxi é sábadu, N ka sta na trabadju, bom, dinheru ka ten, 2 y 42. Nhu ba ta partilha pa oxi N ka ta fasi vídiu pa omi. Omi, N sta pa nhos ka ten burgonha, ma oxi, oxi N ta tra nhos koka gosi. Oxi N ka ta tra nhos koka. Un si nha kara da konta, un si é kusa más tristi ki ten na mundu. É ke kusa ki N ta ben fla li sin gosi. Mudjeris, nho pode pa ta partilha mon. N sa ma kel-li, kel-li é fresku, kel-li, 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 kel-li ben, kel-li go, kel-li ka fresku nau, kel-li sta tenpu antigu na bida. Oji vídiu ki N ta faze pa, pa un, un restu no. Omi, pa N fla nhos un, pa N fla nhos un kusa. Nhos odja nha rostu ki N tene sin, nhos odja mo ki N ten nha rostu li sin, N sta na trabadju, i, i kel-li é fresku. Nho sin. Sa ta ben uns kexa li ki ta ben. Ami N ka ta, ami N ta atxa ma te, axu ki ten otu omi, N ka sabe si si diabu ta kanba nes o kuse ki ki es ta tene. N ka sabe, N ka sabe. Kel-li eu N fla pa bon, N sabe ma rapaz ta xati. Omi, pa N fla nhos un kusa. Kuse ki, ke kusa ku ten la na kasa, N ta fla kusa, N ka ta fla mudjer. É kuse pa nhos? Ami N ka sabe si omi si é un duensa ki dja ben mundu ô kuse. Omi ta sai trabadja ka kre kasa. Ta sai trabadja ka kre kasa. Mudjeris, pa N da nhos, pa N da nhos un konsedju. A ki nhos ten maridu dentu kasa, ô nhos sta dretu ô nhos ka sta dretu. Ki panha makaku bedju ki a ku el la na kasa. A ki da novi meia kaba kasa abri porta fla konpras N ta trabadja. Nobidadi ya ta ben, nobidadi tristi. Mosi, nhos obi. Aki amigu, nho kunbidadu kasa di amigu ki nho ba, kin kunbidau kasa u ta flanu kunbidau kasa ki nho se amigu. Aves amigu ka ta flau, ma dentu di ta mudjer ta sta na kuartu detadu ku maridu kasinha ta spera pa si maridu ben deta pa e da kel kekekinha ki aves nen ka ta txoma nenti. Ma ka ku dentu kasa ka ta bai. Mudjer fika ta da volta, ta fika ta tosi. Agora trabalha manhã, ó. Diabo sta dentro kasa ka ta sai. É ka papia grandou pa pila. Mas eu li, mas uma coisa. Homem, ngata fala nhos um coisa kanha toda vez. Ngata fala nhos um coisa. N ta fla, si kre bu ka ten ruspetu pa bu kabesa, nhu ruspeta pelo menu mudjer. Ami N ta fla un kusa, na mentalidadi ki N ten oji, N ka ta fla ma é kusa ki N fase na pasadu, oji N ta fla, sera ki mi era dodu o N ka tinha kabesa prontu? Mosinhus, na mundu ki nu sta li nsin, nu ka sta na mundu pa nu ta leba algen na nos kasa. Pamodi ten monti algen ki nu ta ki nu ta na nos kasa, ten monti algen ku ta kontra ku el, nu ta sta na rua, nu ta nu ta nu ta bu ta fla amigus, amigu gosi ka ten mas, amigus, amigu di verdadi é bu mudjer dentu kasa, mosinhu. Ma keli munti omi ka sabi kuze. Amigu di verdadi é kel ku ta sta dentu kasa. Amigu ku ta sabi ta toma un kopu. Mosinhu, N ta da un konsedju pa munti omi. Bu kre ser felis? Invita di leba algen bu kasa. Invita di sosia ku txeu pesoas. Invita di konta pesoa txeu kusa. Oxi vida é pa omi. Pamodi mosinhu sta feiu. Ami mandadu vídiu omi kinta-fera, nau kuarta-fera. Pamodi ten monti omi ki ta lobasku, ta lobasku-m propi. Mon sinhor, argen aki ba ku bo bu kasa, sima sta li, i bu pasa na porta di nha kasa. So fladu txiga, ka bu txiga, ma ten monti kabuverdianu ki é tolu, ki é tolu. Dja, dja oja amigu, e ben nton grogu. Dja u fla amigu, pa ton grogu, dja amigu dja ka mora dentu kasa, timenti garafa ka seka, i ka ta sai dentu bu kasa. Ami kila ki N ka ta intende. Inda mudjer dja ba kuartu, oi, abo, bu ka ta trabadja manhan, o? Dja ka dau risposta ki pa wau kasa diabu. Ten munti omi tanbe ki N ka sabi kuse ki mudjer pa es. Ta sai di trabadju ka ta ba kasa. Mudjer la na kasa toma konta di mininu. Inda kabe mudjer ki na npresta, e mudjer ki ka bali, e keli kela, e keli kela. E pur ami N ka ta intende kabuverdianu. Mudjer mi ki N sai di trabadju N ta gana N txia kasa pa N txia pa N txia kasa pa N oja nha mudjer dintu kasa ta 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 kuzinha pa nu pa N txiga pa pa N kuzinha. Nau, pa kuzinha nau. Ki ta kuzinha karni é mi. N ka sta li pa mi N konta mintira. Mi dentu nha kasa nu ten no regra. N ten nha regra ku nha mudjer. A ki N sai ki N ba trabadju, e ta sai, e ta si txega kasa, ta txega kasa mas sedu, e tra karni e dexa la. Mi ki ta trenpa karni. Ami N ta trenpa karni ku mo, kel-li ta trenpa tanbe. Bo ta ntende? Mi N ka ta fla pa mi. Ami N ka ta fla, ami ami N ka da konta tudu makaku bedju. Mosinhu, N ta fla un kuza, N ta fla un kuza, é tristi i maguadu di kuza ki a ta pasa. Omi ta sai di trabadju ka kre ba kasa, ta txiga kasa 11 ora, ta txiga ta atxa mudjer dja ba deta. Mosinhu, é kusa más tristi ki ten na mundu é pa mudjer sta la na kasa detadu ta spera diabu ki sta la di 6 ora ka txiga kasa. Undi ki sta? Undi ki diabu sta? La kafé ku amigu ta bibi. Ta gasta dinheru. É bunitu. Koitadu, la na kasa ta spera si maridu. Si maridu, na, si maridu, maridu di bebida. Djoli, N ka ta da ku konselhu. Un monti di no, di nos omi, ami N ka ta fla di mi, N ta fla di mi, di mi N ta flaba na pasadu. Un monti di omi, si ka larga seka di amigu, ka larga seka di kafé, ka larga seka di kopu, ka larga seka di un txeu kusa, bu ta perde mudjer. Nhos obi nha konselhu. Ten un monti pesoas, kazal ki tene gera dentu kasa atraves di kuzê? Atraves di amigu. Ten makaku bebi detadu riba kasa ku pitara doxi ku bebida. Nha mane mori. Ma ku sta mos, ben nta un kopu. 10 ora di noti. Diabu ta labanta, ta lanta oi. Ka ta parse nun omi pa da-l un soku na boka, pa fla-l, Ba kasa oi, oi, sta toka di mudjer. Nho ta, nho ta txoma ta konta mintira? Ami dja N fase kantu bes. N ta sta detadu ku mudjer, na ora di da ku po, ta ben kel mensaji di diabu, Satanas, ki Satanas, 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 nho pensa Satanas sta na infernu? Oxi vida é pa omi. Ta sta detadu dintu ku si, ku si mudjer, dintu kasa ta un se grogu, ka ten nada mas sabi. Ka ten mudjer du mundu. N ta fla tudu mudjer, pa mi N vivi ku munti mudjer, dja N sabi vida mo ki ta bai. Bu ka ten dinheru. Dinheru nu ta tene pa na bai la kafé ku amigu. Ma dinheru pa nu pa nu buka na kasa ves munti omi ka ta tene. Nho xatia, ka nada ku mi, ka nada ku mi. Sin sin N ta fla pamodi nho mudjer ki ta ki ta da kexa. Pamodi sima N ta fasi nha vida, ten munti mudjer ta da kexa. Aves nha mudjer ta fasi, ami ka sabi modi ki mudjeris ta txoma-u ta kontau munti kusa. Ta konta-m pamodi aves é lamentavel. Lamentavel. I omi inda kela kanalha ta bai bai la kafé tinji kadera koitadu la kasa ta fasi kumida ta laba ropa ta fasi tudu kusa ta ba kasa ku amigu inda na meiu di semana ta ba kasa na amigu ta sta bibida la na kasa diabus ta txiga la ta txiga ta mosinhu na Europa ku a kasa di amigu ku dadu kumida ka bu kume. Pamodi nu ta kusia kumida di janta ku nos taxu pa na koi trabadju, purki ten kabuverdianu ki ta kume sedu, ta kume sima ta kume sima diabu. Ta dja N ka da konta, omi ki ka ta mutu djuda mudjer sa ta kume txeu dimas. Ami, ami, ami N ka ta fladu tudu kusa, mosinhu, mosinhu ka ten nada, N ta fla nho, mosinhu ka ten nada mas sabi. Mosinhu bu ta sai di kasa 6 ora di manhan, bu ta dexa mudjer ben na kasa, otu mudjer ta ba trabadju, abo 10 ora bu ka ten tenpu pa bu txia kasa. Bu txia kasa, bu, bu, ki ora ku ten tempu sta ku bu mudjer? Ki ora ku ten tempu sta ku bu fidju? Rostu stikadu na kafé ta bebi grogu, ta bebe ku rostu sima kapiton di kabra, ka ta kasa. Inda kaba go ta leba amigu pa kasa. Mudjeris, pa N fla nhos kusa. Nhos obi, rekadu ki nen ka ta da nhos mudjeris. Mudjeris, nhos obi konselhu di Nelson di kel jetu, kel rapasinhu di kimenta li, kel rapasinhu di kimenta la di matu, la di fora. Skola poku ma karton di memória N tene di 1800 milhon di jiga. Dizem, ah ki nhos ten maridu dintu kasa na meiu di simana ki bu sta ta trabadja sedu ke panha amiga ba ku el ah ki da 9 ora bu fla abri porta kompas manha N ta trabadja un mina di mudjer detadu riba kama ku mo dintu kaxinha makaku beju xintadu na sala Dja kumi dja farta ka ta pa kasa 10 ora 11 ora mudjer so ta labanta la di sala ta ben ah ka trabadja manhan mosinhus ba bu kasa satanas ba bu kasa ba bu kasa dexa algen bu ta oia omis munti omi ten problema dintu kasa atraves di kuse atraves di amigu. Mosinha, ami oxi N ta tra txapéu di kabésa di mentalidadi ki mi N ten li. N ta invita pa N briga ku nha mudjer dintu kasa através di amigu. Txoma amigu fla ma meste 50 eru. Txoma amigu gosi bu fla, txoma un amigu bu fla ma ma N sta afrontadu ma nha mudjer pui na ropa di gazadju. É muita poku. Ka ta ba kasa 11 óra rostu N ta panha agu kenti N ta ba zoku. Si bu ten prubléma na kasa. É bo ki tene. Ten monti omi ka ta fla-u, ta fika la, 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 ta fika, ta fika la, dja sta la, ta fika ta ah! Mudjer ta fika ta da sala, ta da kuartu, ta da pa li, ta da pa la, diabu dentu kasa ka ta bai. Ami N ta kontau verdadi, mi dja N kustuma pui dentu kasa, dja toma un grogu, toma dos grogu, toma tres grogu, ka ta bai. N ta fla, koma, N ta trabadja sedu, N ka meste fla, koma, ba bu kasa. Un monti di bo dentu kasa ku bu mudjer nhos sta di géra através di amigu. Mo si ami aki N sta ku un deu amigu, N ka ta kume-u, bu ka ta da-m dinheru, bu ka ta da-m ropa, bu ka ta da-m nada. É sô pamodi nos é amigu, nu ta kume, nu ta bebe, inda bo ki ta poi na nha vida. Si N sai ma bo ta pui na pui dentu kasa ku mi, N ta invita di di sta dentu ku bo. Ami si N ten amigu gosi di sin ki a ta pui na pui ku nha mudjer dentu kasa, mi N ka bo ka ten katota na kadera nau, bu ka ten pitada na kadera nau, nhu inda purdon. N ta fla na konba, N ta invita di di kontra ku bo. N ta invita di di sta na obi-l. Ami si ami ami sima sta li mosi, N ta konta nho verdadi, N ka N konta verdadi. Nha mudjer pode sta li, pode obi verdadi pa fla. Ami ten pesoas ki nha N ta sta dintu ku el ki é so prublema. N fla, Pora, mi ka nada bu ka ta da, N ta sai ku 50 N ka ta txeka ku e kasa. Inda ta oi ta pabia na bu vida. Si N sa ma sta pesoas ki ta pui na prublema ku mudjer dintu kasa, N ta larga seka. Ten kes omi ki senpri ten un kusa fla, bu ta sai bu ta toma un kopu ku el, ka ta dexau ben kasa. Kel-la é diabu. Ami N kustuma sta poku dia li. Ah, Nelson, nu ta un grogu, nu ta un, nu ta un kusa, ka ten prublema. Ah, omi aki kunbida un kusa, ben nhos toma. Ta un grogu, N paga un grogu, paga un grogu, i mon xama, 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 xama. Na, na, kusa ta ba na kasa gosi, Nelson. Si bo é bo, bu ka ta ama bu mudjer, bu ka ten sodadi di bu familia, bu ka ten sodadi di bu kasa, kel-la é bu prublema. Ah, ku ta un kopu, ba kasa. Mon sempre ki sai trabadju, N ta tene gana, ave mudjer ta fla si, Nelson, pasa la nsin. Ami nha prublema sta sai di trabadju kori bai la na talhu kunpra nha karni ba pa kasa txiga ra foga mi ku nha mudjer nu xinta nu kume nu papia ya sta ka ten nada mas sabi kila mosi e kusa ki ndura ku sabi munti argen tambe sta djuntu so pa paga renda munti argen ka sabi kuse ki amor kurispondidu munti argen ata vivi ku argen mas sta na sufrimentu kredu e tristi modi ki bo bu ta sai di kasa 6 ora di tardi 6 ora di manhan 7 ora bo bo na kafe 8 ora bo rostu kadu na kafe 9 ora bo na kafe ka ta kai tetu di kasa para riba boka bo pa kasa pa toma konta di mudjer ntende inda kaba ta leba amigu pa kasa ten kel amigu tanbe ke ke el é sima garafon dja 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 da 9 10 ora 11 ora es sta la ku ke txeru fedi di trabadju ka ta ba kasa i nun manha ki ten mudjer dja fika ta da sala ta ben E abo ka trabadja manhan o? Abo diabu dja fika la ku rostu sima bai mita pretu ka ta bai. Mudjeris, nhos obi nha konselhu li, a ku tene bu maridu dentu kasa o nhos sta dretu ka sta dretu dentu kasa abensuadu. Mosinhu, pa fla un kusa, N prende un kusa, N prende un kusa ki é verdadi, N odja-l. Bu kre ser felis? Si bu kre ser felis dentu kasa ku bu familia, larga un monti kusa pa tras. Ten omi ki bebida é más sabi ki pitada pa es. Má kes omi la ka ta duense pa móre, pa sai di mundu pa duensa ka pega. Monti omi ta troka se mudjer ku bebida. Mosinha, mi propi. Sima munti, são munti algen ki ten ma raiba di mi, raiba si bu ten raiba ti bu koka. Ami N ka ta sta riba nha kama ku nha pitara doxi na nha ladu, ta djobi nha firmi ku mudjer abrasadu, mo riba mama, ku pe trankadu na kunpanheru, so ta da beju un txapu, di ka jetu mas N sta pa li. Bu sta pa li, bo ki sta pa li. Bon, basta nu toma un kopu. N ta larga nha mudjer pa N bai. Mosinhu, kel-li ku sen faze txeu dimás, N ta pidi nhu Santa Amaro pa ka dixa kel-li kontise ku mi más. Ami ka ten omi ki ta labanta-m di riba nha kama, ki ka nha fidju, nha mai N ka tene, pa txoma, nen Fernandi ki pari-m, pa txoma-m des ora, mo N ben sta na Lixonburgu, ben da-m. Nau, nau, bu sta na Lixonburgu, ba tora bu po, mi ka nada ku mi. Aki manxe sedu, bu txoma-m, undi sta? Omi ta larga si mudjer riba kama, ta sai ta ba ta ba ter ku amigu pa bibi. Ku bebida, ku pitada, ku kandni, ku tudu ku sai ntu kasa. Kila i ka kastigu ki ben mundu. Ami munti rapasi ka ta tereba mi, tereba o ka tereba mi, kila i ka nha prublema, kila i bu prublema. Mosinhu, ka ten omi na mundu modi bo bu ten un mudjer ka bali. Fla amor, oxi N ka ta ba nun kau. I pasa la bu kunpra un garafa di wiski, un garafa grog, nha karni la na kasa mi ku bo. Kumi karni, mo dintu kalsinha ta brinka. Ma kila makaku be ka ta fasi. Mudjer tsar otu ta ba ta ba, u ta kontra ku el na stason ku ro odju pretu. Ka ta da un minutu pa mura omi ka ta da ka ta da obu. Kel li sta na Lixonburgu sta pa tudu kau. Omi ta ma xiti karosu na kafe, sesta fera sai txiga ti dia dimingu. Kuse kual nha prublema karalhu? Bu si kusa mas sabi ki ten na mundu. Bu sai di trabadju ba pa kasa bu nho fasi nhos kumida bo ku mudjer. Toma banhu fresku pa munti omi fladu ka ta kre toma banhu na kel friu li omi ka ta kre toma banhu ma nhos ta kumesa ta fedi. I tanbe mandadu un fotu tanbe di kabesera kama la undi ki ata bu kabesa sta pretu. I tanbe mudjer nhos ki da burgonha tanbe ku sta ku maridu dentu kasa i kela ka ta mandadu algen nhos toma kuidadu aves tanbe nhos ta faia obi kuse ki nha ta fla nhos. Mudjer, ya ki nhos ten nho maridu dentu kasa ki sai ki ben ku makaku beku, ta ben ku kel amigu mokeru ku rotu sima besta. 9 a 10 ora, oh konpa, kotxa ta ben ma manha N ta trabadja. Ka bai manda-m rekadu, txoma-m bu fla-m, manda Mamadu pa mata, pa mata sai ku rusu. Mosinhu é ka trosa, mosinhu kusa más sábi ki ten na mundu. Bu sai di trabadju, ma so ki munti algen ka sabi kuse ki deta ku kabesa trankilu na sufá na petu bu mudjer ta oia un filmi. Gosi tudu algen ten un tilivizon na kuartu, bu sta na Europa bu ten tilivizon na kuartu. Makaku bedju, mosinhu, mosinhu kel lindura ku sai, mosinhu. Mosinhu lindura ku sai ma kel la ki sabi. Ba trabadju, ami si ami N ten nha regra dintu nha kasa, kel la é mi ki ta manda. Mi N ka gosta di nha mudjer, mudjer pa kusian karni. Mas é pexi, pexi é ki ta kusia, mi N ka mutu gosta di pexi, ki ta kunpra, é ki ta kunpra pexi. N ka mutu sega ku pexi, ma mi N ta kume pexi N ta enjua, ma N gosta di pexi. Ki fari polvo. Ami N ten nha regra ku nha mudjer, mi ki ta kusia karni dintu kasa. Mi ki ta kusia karni, mi ki ta trenpa. Tra karni bu dexa la, mi ki ten pika, mi ki ta trenpa. Pamodi nha karni la ki N trenpa, Zeka Diabu ta laba. So so txeu di trenpa, Zeka Diabu ta ave N ta pega, N ta mara ku korda dintu kasa pa ka pa ka sai. Verdadi ki N ka ta fla-u si. Ami N ka sabi, munti omi N ka sabi si ki zagu ki sa ta bebe. Pamodi kexa ta ben mutu txeu dimas. Omi ku mudjer dentu kasa, ku se palpitada dentu kasa, ku mi ku otu ku fidju femia propi, otu si karu na kafe 10 ora di noti. Keli ka bebe grandobu pa pila. Ami dja N fase-l mosinhu, ma oxi N ta xinti te burgonha, te pena. 10 ora, otu ta sai ta kontra ku amigu. 11 ora ta txoma na vídeo chamada pa N odja nhos poka burgonha. Kel li é fresku. E tanbe N ta N ta avisa tanbe a ki nhos ben di otu país, ki nhos ben pasa nhos férias li Luxemburgo, si bu ka ta txoma-m di sedu, ko txoma-m 11 ora ku meia-noiti. Pamodi ami inda omi N ka kume inda. Nhos para ku kes poka burgonha la. Ka nhos ta kere ben pa un atrapa famozu nau. Ami N ten nha mudjer, N ten nha familia ki N ta ruspeta. A ku ta ben un país ku ta ben pa li, ku kre odja-m. A rabenta ti bu intxi kadera dia dimingu bu txoman nu kontra. Bu ta intende? Ka bu txoman 3 ora di manhan, Nelson ta na bu sta na nha tera nau, bu sta na Lixemburgu, Lixemburgu ka di meu. Nha di meu é dintu nha kasa, nhos para ku ke paga burgonha la. Su ka ta txoman sedu pamodi N ta sta detadu, pamodi mi fin di simana aves N ta da ku Zé Kadiabu aves ti 3 ora, é kusa ki nhos ka ta fasi. N ta kridita pa N diskansa. Detadu tilifoni ta fla brrr a ku txoma ta txoma na vídeo chamada nha manu ku mon boka na xixa ma e ka ta mostra mon sta li ku nha mudjer li N ta ka na odjau senpri é so ku se boka ku se putu ta da bafu fedi ti na tilifoni ta xinti txeru di se bafu ta fika ta kansan kabesa 3 4 ora aves N ta korda i mudjer ta fla kenha ki ta txomau no nu para no nu para ku ke poka problema a kes ben pa Luxemburgo Txoma-m sedu, fla Nelson, oia, N ta txiga Lixonburgu 8 óra, 9 óra, i N ta kre konxe-u, ka ten prubléma. Má ka, si ka meste fika ta fla, Nelson, ten ki ten panha-m, mos. Ami N ka ten ki ta panha-u, ami ki N ta panha nha mudjer ki N ta deta dentu ku el. Mi N ka, kel kusa li dja N fase txeu, N ka ta fase más. Bu kre ben panha-m? Ka txoma-m 3 óra di manhan. Ka txoma-m 3 óra di manhan. Ka txoma-m 3 óra di manhan, ku na vidu xamada pa txoma-m, ta spanta-m, uma rabulisu dentu kasa. Bu ta bu ta bu ta bu ta risponde na so risponde kulpadu tanbe mi ki ta risponde so risponde é uma revoluson di uza ku xixa ku kel kela ami ditadu ku mudjer ta kordan kela ka paga burgonha ben sedu bu txoman sedu kumesa txoman 3 ora ku kela é un poka é falta di rispitu i sugundu tanbe omi a ki nho ba kasa di algen ki nhos kunbidadu kasa ki nho ba kasa di algen na mei di simana ton grogu djo kuidadu kumida ka bu fora dos pratu nau pamodi li na Luxemburgo li na na Europa kumida ta ka ta kusiadu txeu pa ka straga. Ta pagi kusiadu kes un meki di aros ku do para di karni ku galinha. Ka bu panha dos pesa galinha bu pui na pratu ki omi ta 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 bai so ku aros ku kailu pa trabadju. Aki nho ba kasa di algin, nho aki nho kumbidadu kasa ka nho bai. Aki nho bai, nho ba kasa. Por, u ta mudjer ta fika ta da volta dintu sala. Abo ka trabadja manhan o. Mulher fika la kuartu, dja tra kaisinha, toma da bista, dja ba, dja, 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 dja kata o banhu fresku, sabi boi pa da ku zeka diabu, diabu dentu kasa ku kes omi dentu kasa, omi ka ta, ka ta, ka ta bai di numa na ki ten. Ka ta ba si kasa, ka ta ba kasa. Ka ta ba kasa di numa na ki ten, ka ta bai. Timenti garafa ka sai ka ta bai. Kel la é trosa. Di nhos dja bira trosa. Mudjer, kulpadu di nhos tanbe. A ku sta dintu bu kasa, é la ku ta manda. Si kre omi puxa boka. A ki sta ku amigu ki sta la, amigu ka ta da nada. Na, ai mi ki fla, Mudjeris, nho risponde moldi, Mosinhus, kenha ki ia pasa pur isu pa fla si N ka ta konta mintira? Bu ta ten amigu ta fla amigu, N ten un grogu ki ben di Kau Verde, N ten la na kasa, ta bai, xenta, timenti grogu kaba ka ta bai. Bu ka leba nada na mo, djo bai, djo kume, djo bebe, 10 ora, 11 ora ka ta kasa. Pe ba kasa ki mudjer dintu kasa. Bo ta ntende? Ten un monti omi tanbe ki dja N ka da konta, mas di nho faladu la, a ki a ki sai di festa ki kaba festa ya kaba, ka ta ba kasa tanbe nau. Ka ta ba kasa, ta sai ta tene abri porta karu, abri bebida, bebe ku mudjer la na kasa, pitada doxi ka ta kasa. Ten monti omi ka ta troka si mudjer ku si mininu ku bebida. N ka ta konta mintira. Ten monti mudjer sta la na kasa xintadu ta fera maridu, ma maridu sta si sta rostu stikadu sima besta na kafe, ka ta kasa. Ka pamodi mu ka ta kafe, u tongro ba kafe, bu toma un kusa ku amigu i dos minotu, meia ora, ba kasa ba sabi di mudjer. Ami, monti, monti di omi ki aves pesoa ta fla, ah, ba ta inventa, bo ta pasal, ba ta pasal. Ami dja, ami dja N fase kel kusa li un bes. N ta ba ku amigu, dja, ami dja N ba kasa di algen, dentu ku amigu ki ba ku mi. Mo si amigu komu ba ku mi é di karu, ka ta bai, N larga la. Sa bebida la vontadi, dja da novi ora ka ta kasa. N fla, mosa, mi ta mora li sin, txa, ma ami ka ta kasa. Ah, Nelson, para un bokadinhu, bu ten karu bai pa mudjer ta da ku po. É mudjer ki ta da-m ku pó, e ta da-m ku pó ladu riba, N ta da-i ku pó ladu baxu. Kel-la ki é konbersa di nos kófia déntu. A ku fla si, Nau, mo, N ka ta kasa, mo, nau, nau, N krê ba pa kasa. Aí volta pa faze anu pa djuda mudjer. Mudjer tanbê é ka nos mai. Nu ta da mudjer ku obu, ô ki nhos ka ta da. I, i mudjer ten ki ta fase kumida, ten ki ta kuida di mininu, ten ki ta kuida di kasa, ten ki ta kuida di ropa, ten. Ba kasa ba djuda mudjer fase kumida. Bo ta ntende? É pur isu ki N ta fla nos tudu ki sta li, nu ruspeta ken ki nu ta da na kasa, mosinhu. Nu abrasa ken ki é di nos. Agora omi ta abrasa so bebida ku ku bu ta atxa na kafe ka ta kasa mosinhu 10 ora 11 ora ku rostu aberta na kafe kafe dje kumpra kafe di se ka ta ba kasa mudje la na kasa sinta ta pera 10 di 6 ora ki sai di kasa ki sai ka ta ba kasa omi sa troka si mudjer ku bebida ata troka si mudjer ku amigus mosinhus bu kre ser feliz dentu bu kasa obi nha konselhu li. Si bu ka obi nha konsedju li, é prubléma di bo. Má undi eu ta odja, ten un monti kusa ki bu ten ki dexa pa tras primeru da da valor ke ku ten dentu kasa. Da valor ku ten dentu kasa. Da valor ke ku ten dentu kasa. Família di bo propi é bu mudjer. Ke bu mudjer, ke é bu família é bu mudjer ku ta ten dentu kasa. Ke bu amigu. Ka tudu, ten undi ki sta diabu ku xuxu dentu kasa. Agora makaku bai 10 ora, 11 ora, ta fladu pa fitxa kafe ka ta kre ka ta kasa. Bu ten diabu la na kasa, bu kasa ten xuxu dintu kasa ki bu ka ta kasa. Ka ta ba kasa. Mosinhu ta resebe mensajen fe tra N ten amigu propi. El fla Nelson, kel li ta txiga N kasa so 11 ora meia noiti. Txiga kasa bu baza-l po. Dja N fla dja. Pila po. Kes omi ki na ta oia petu di bebida ki ta bebe sima kes ka ta ba kasa mosinhu. Ka ta ba kasa. Ma nhos atxa ma ka ta ten algen ki fla ma mi ka ta fla? Ten un monti mudjer, maridu dja oxi é sabru. Dja labanta di kama, sta la kafé ta tranka bibi na kadera. Ma dinheru pa da mininu kumida ka tene. Dinheru pa paga renda senpri ta faita. Dinheru pa kunpra karni ka ten. Ma dinheru pa abia na kafé ki es tene. Ma kila sta xatia. Kila sta xatia. Dinheru pa es tiga rostu na kafé es tene. Ma dinheru pa e kunpra un prenda, un kaisinha pa e da mudjer pa es tra, e ka ta tene. Kila e ka tene. Pa e kunpra un flor pa e da mudjer, pa e kunpra karni pa e ba ku el, e ka ta tene. Bu sabe kuzê ki amigu ta fla aves? Un dia, un dia N kontra ku un mosu, ah, pa nu toma un grogu. Nho kria burgonha, N ta fla nho, kria burgonha. Ah, ku fla pa nu toma un grogu, aki N fla ma N ta kasa. N ka ta pô kasa. Nau ten gana fika na kafé. Dja N odja kafé ta fitxa. Ta fla da mas un da mas un ka ta ba kasa. Mosinhu kusa mas sabi ki N ta fla pa mi a ki N sai di trabadju N ta tene un gana txia kasa pa N ba fasi kumida mi ku nha mudjer pa no fasi. E sima nha vizinhu fla-m ku Deus fla nessa mi N ka ta intende bo ku bu mudjer la mo ki nhos ta papia tudu santu dia nhos ta fika nhos ta papia nhos ta papia nhos ta papia. Mosinhu mudjer di bo ten ki ser bo amigu pa nhos papia. Ma na ora ki N ta sta na na kafé pa N ta fika ta papia na vida di algen mi ku nha mudjer nu ta papia. Nu ta papia di di kusa ki N pasa nu ta konta partida nu ta. Kel-la ki é sábi na mundu. Mas nau, sta di trabadju, rostu sen abésa, stikadu na kafé. Sima ki boi don di kafé. Bu sta ku don di kafé. Abo djo, abo djo bira i mákina di kafé. I abo kasa, bu ka ta bai. Ka ta ba kasa pa toma konta di mudjer. Babiló, na bai Babilónia. Ami ka ta fladu ma ten mestri, ma fladu ma ten finadu. Pamo finadu ka ta kumesa ta baza nho ba fatal bu nho ba kasa. Ami ta, un, un, un dia N kaba sa N xatia ku un mosa, nu, nu kontra. Omi ka ta oferese a ku pi fla omi ben nu ta un kusa ki N fla nau, gosi N ka kre bebe gosi N ka ta kunpra un karni pa N ba pa kasa. Ah bota pa kasa gosi nau bu tradu ku po. É tristi, é tristi pa nu ta oia nos pesoas ta fla-nu kes konbersu la. Monti amigu, sabe pamodi ki ta fla-u? Monti amigu ta kre oiau na di grasa. Pur isu ki aves bu ta larga seka di pesoas. Larga seka, ami amigu ka tra nada. Nada bu ka sta tra-m. Ta sai di trabadju ka ta ba kasa. Dja N odja omi, mudjer txoma patu mininu, ka tatu mininu pamodi amigu fla mudjer ta manda na bo. Abo si é mudjer ki, si é mudjer ki N ta da ku bo, si é mudjer ki nu ta mora djuntu, si é kel-la ki N ranja pa sta ku si krê manda na mi, bo krê pa bu mudjer manda na mi? Bu krê mudjer di bo pa e manda na mi? Omi dja bira mákina di kafé. Mi ki fla nhos, mákina di tra kafé. Pamodi el sta sima, el sta tudu dudu. Omi sta tudu dudu fora kabesa, ta sai di trabadju, ka ta ba kasa. Sai di trabadju, bai bu toma un kafe, ka si? Mora fin di simana, ami tanbe, mora fin di simana, ta toma un kafe, mora onti, sábadu, dintu ku nha manu Akili, nos e, Akili bai sta li nsin ku nos, nu bai nu toma un serveja, N paga un serveja, bu paga un serveja, kada omi ba si kasa ba toma konta di si mudjer, mudjer ku tene dintu kasa e ka ropa ku sapatu ki sta la, mudjer ku tene dintu kasa e ser umanu. Fasi, mosinhu, Juan li dja fadiga, ami N ta da verdadi ta dui nhos. Nhos ta dexa mudjer dintu kasa ta sai ta kore pa kafe ku rosinha abertu. Un dia N ta kre pa makina di kafe rabienta para nho na boka pa ta poi nho pa kasa. Ka ten nada mas sabi dintu kasa ku bu familia. Bu ta paga renda karu, bu ta paga renda karu, bu ka ten tenpu di sta ku mudjer dintu kasa pamodi e so na kafe, so na so na tras di amigu ta kore. Fladu makaku beju, makaku beju, mosi, nhos obi, kel li é fresku, kel li é fresku. Fladu makaku beju, makaku beju. Detadu dintu ku mudjer mei noiti Amigu txoma pa ben toma un kopu Labanta bai txia kasa la tardi É sériu kel-li é verdadi? Kenha ki a pasa pur isu? Mosinhu, a ki N ta fase nhas vídiu ki N ta da verdadi Ki nhos sama N ta konta verdadi Ki ben un algen ki fla ki sta prega nhos nhos komenta nhos sanha nel Mosinhu, na vida ki nu sta nesi mosinhu Ka ten nada más sabi sai di trabadju bai ba toma konta di bu mudjer Kuzê ku ba ta fika ta sika ropa suma kafé Bo kunpra kafé algun bes? Bo mura na kafé? Dja bu toma un grogu, dja bu toma dos, ba kasa, ba diskansa, ba toma konta di mudjer. Bo ta ntende? Ka ta ba kasa, ka ta ba kasa ku rostu sima besta. Kel é verdadi, ten munti mudjer, ten munti omi tanbe. Abi ku ta tra ku bo ten medu ba kasa, ma kulpadu di omi. Aku sta ku ku mudjer ku ten medu de ka bu bai. Larga mudjer bu pega bu kasa gol na Europa ki nu sta li. Tudu algen ta trabadja ta risibi 2000 italianu. Pega un kuartu di 500 eru, di 600 eru bu mora dentu bu kasa bu sai di sufrimentu. Bo ta ntende? É pur isu ki N ta fla nos tudu ki sta na mundu li, nos tudu, un sinhor kusa más sabi ki ten na mundu é pa bu sta ku pesoas ki bu gosta, bu ta xinti sodadi. Mei dia bu ta txoma i a ku sai di trabadju ba pa kasa. Ami nha prublema é si, dja mi kantu un dia un dia diskuti ku un mos la na es. Na es nin sin bu ka kontenti mi go mi medu bon ka ten ka ten di ningen nu kontra un fla na talhu na talhu ten un talhu frenti di gar pa nhos oia ti undi ku ta kontra ku diabu na kaminhu ten un talhu frenti di di un talhu nau un di indianus frenti di gar i i nkontra ku el sta dintu di talhu e ba kunpra e entra dintu di n gosta kuzê ki e kunpra mi n ata kunpra karni nhos obi risposta ki txeu pesoa ta da nos. Bu ta sta na bu kantu, N ta kunpra N ta kunpra nha karni, pamodi ve tudu simana ten N ta kunpra karni di ten di kabra, ten di karneru, ten di baka, pamodi gosi N ka ta dexadu mudjer ka ta dexa-m kume karni di porku txeu, un bes, dos bes pa mes. Mudjer é pórti, é pórti. Mudjer senpri ta kre odja-u dretu. I nhos omo ki bai, N nkontra ku el, N tinha un ka, ten un koki ta bindi di obu la na Ex, i Gia sabe undi, ta bindi di obu galinha i kuatu eru, kuatu eru i tal. N tinha kaxa di obu di galinha na mon. E da-m kusa na mon, N fla, Koma, kuidadu pa kel obu ki N kunpra. Pora, bo kel-li kuzê? El fla, Kuzê tra li sima? N fla, N ben kunpra karni. El fla, Si bu kunpra karni, parse mu ta sotadu. N fla, Koma, pa es ta da-m te burgonha di papia ku di kontra ku bo na rua. El fla, Pamodi, Nelson, N brinka ku bo. Bo dja N ta kunpra karni pa N ba kume. Mi mudjer ki N tene dintu kasa, N ka tene mudjer pa sustenta-m. Ami tanbe, ami N ta trabadja. Monti di nos omi, nos prubléma é ba kafé, tranka bibida na kafé, da pa bazofu, kel-li, kel-la. É kel-la ki no, ki no, ki. A ku koi algen ta fasi konpra pa si kasa kala boka boka xuxu o dimoni rostu pretu ma kadera makaku a ah si bu ka fasi konpra bu ta ta dagidu gosi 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 nka ta mutu odjau gosi bu ka ta mutu sai kuse ki nka ta sai ki nka kuse ki nka ta ganha ki nsa sai na rua kuse ku sa ta dan kuse ki nka tene dentu kasa mi nte bira dentu kasa mi nte tudu kusa dentu kasa kual i prublema ten munti pesoas ki un odimonis Es ki é pur isu ki mi N ta sanha. N fla, Kónpa, a ku kontra ku mi ku fala ku mi, kónpa. N gasta li na nha pasa nha trabadju, ku N txiga kasa, ma txiga na nha, pa N txiga na nha mudjer, bu ten N fla ma mudjer ta manda. Kel-la ki é pur isu ki munti di nhos sta tudu soitu na mundu, dodu. Sta munti ki ses vida é so tranka bira na kadera. Bu ta odja ku rostu intxadu, bu ta pensa eh, mi é gordu ki sta. So vinhu. Manxi, tranka bida na kadera, da pa dodu, ka, ka, nhos kala boka. Nhos kala boka. Tudu algen la na si pas. Ah, si ka pa kasa, kel la ki munti pesoas ta fala. Kes pesoa la, mosi, nu, nu ilumina, nu pui lonji nos kaminhu. Ami bu ta konta fla, ma N nen ka ta rispondi. Ah, bu ta pa famozu, dexa-m na nha kantu. Mi N ka ta muda na bu kasa, bu ka ta da nada, mi N ka ta da-u nada. Dexa-m na en pas. Tudu bes a su ka pa kasa ta mandadu bu ta sotadu dexa sotan ta sotan ku mon ta sota ku zé kadiá e kila ku se ku se bon sei sa sabado bebe ami amigus nu kontra nu toma un kopu fika la bu kasa na fila nha kasa.